Cori di patri. A taliallu mentri nesci dâ scola mi pari stranu, eppuru sugnu so patri. Ma lu taliu di fora comu nu straniu. A liggi mi dici ca nun lu pozzu avvicinari. Mi mettu a chianciri quannu mi lu viu passari davanzu. Ch'è fattu granni, ch'è fattu beddu, li capiddi biunni lu distinguunu tra la genti. Chiddu è me figghiu, mi ripetu continuamenti. Nna ddu mumentu mi sta sfasannu la menti, vulissi scenniri dâ machina p'abbrazzallu, strincilu forti a mia e vasallu. Ma è sulu na pinsata. Iddu manu manu cu so matri mi passa da latu e nun mi viri, comu si iu nun fussi presenti, comu si pi iddu iu nun fussi nenti. Eppuru na vota eramu na famigghia. Nuddu si pò fari maravigghia! Picchì? Picchì li matrimoni finiscinu e li judici spissu a li matri li figghi cunsigna. Li patri a ddu puntu nun servinu cchiù, bonu sulu pi pagari lu mantenimentu e vidiri na vota ogni tantu lu figghiu previu appuntamentu. Li festi e li cumpleanni ti li poi scurdari, lu cori ti chianci e la menti ti sfasa quannu pensi ca nun ci poi mancu telefonari. A ddu puntu t'accanisci contru la ex mugghieri, iu ci 'a fazzu pagari! Ma poi pensi ca eni sempri la matri di to figghiu e pi rispettu d'iddu nun ti poi vindicari. E allura, comu oggi, davanzi a scola ti vai a posteggiari e comu nu straniu lu talii, spirannu ca iddu ti viri e matri pirmittennu ti veni puru a salutari. Picchì 'n funnu lu cori d'un patri è lu stessu d'un cori di na matri e un judici patri chissu nun lu pò niari.